Sib nrau ob tug me nyuam nyuj nrau tus nyuj laug. Paub tus yeej tus swb os, cas nrau xwb. Peb teb chaws ntxhab ntxhab peb tuav hlua xwb lam saib nawb. Swb, nrau tsuas saib tes nws tau tov qhov ntab tsuas tus phawj laug tod na. Nrau. Koob kiag tsaug zaj los. Nrau, tuav hlua los lam saib xob txhav li cas lawm. Tus pem ntshai na, tus pem ntshai na. Ua tsis yog, yog laug yau tus nam koj mas poj txem xwb mas yau tus nam koj na. Peb pem ub zoo. Nrau lawm ces zoo saib xwb nawb tsoom phooj ywg. Tiam sis tus me nyuam nyuj nrau tus nyuj laug mas tsis paub li, ntsuag tus txiv huab tais tus lawm. Ho daws tsuas. Ib zig ib zig xwb es. Zoo li no xwb es, twb tsis nrau tag tag li, nrau tag tag nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Tus me nyuam nyuj ntawd tsis los nrau xwb, nrau tus phawj laug tod mas nrau ceev xwb. Tus tod phawj laug lawm ntawd no ntshai ntshai mob mob nqej li os. Ui. Ui yus, dhau nkaus lauj. Ui yus, dhau nkaus lauj. Ui yus, tus tod yuav dhia, tus tod yuav dhia. Ui yus, ui yus, ui yus, nkaus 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 nkaus, nkaus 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 nkaus. Hais kawg nkaus phooj ywg, tus phawj laug ntshai tus phawj yau. Yeej kiag li qhov me tab tom pom no li lub cov phooj ywg lauj. Tus phawj laug tod ntshai kiag. Yeej kiag tus me nyuam nyuj xwb, me nyuam twm xwb.